Bia kɛ mal gua̱a̱th ɛmɛ banɛ ŋi̱i̱c ɛn walɛ kɛ English basic phrase kɛnɛ Nuer language basic phrase kiɛ duɔ̱mni rieetni kɛ thok naath kiɛ Nuer language. Gua̱a̱th ɛmɛ tin banɛ ŋi̱i̱c ɛn walɛ bɛ la listen mi gɔaa kɛ kui̱dan kä ɣöö dee kɔn ran pal piny kɛ liɛŋdɛ. Mi ji̱ ram mi ji̱ tit gua̱a̱th ɛmɛ, go̱r nɔ ji̱n bi channel bi jɛ guɔ̱ɔ̱r kɛ ɣöö bi ŋi̱i̱cni bi kɛn cua mal a cup kä ji̱. Ŋi̱i̱cni ti tin ɛn gɔw kɛn ɛlɔ̱ŋ kɛ kui̱ nɛn tin kɔn ti la gaat, you know, nɛy tin kɔn tin kui̱ runkiɛn kɛ nɛy tin kɔn tin di̱i̱t runkiɛn. Dee kɛn listen ti ti dee kɛn kä guɔ̱ɔ̱r kɛ ɣöö listen ti tin kɛ ti gɔw ɛlɔ̱ŋ. Ɛn ɛ ban jɛ cu tok kɛɛl, ɛn ɛ bi rɔ cu pal piny, you know. Mɛn nhiam gua̱a̱th ɛmɛ, ruac kɔn kɛ where are my keys? Where are my keys? Mi ci nɔmɔ nɛnɛ, where are my keys? Mi lotdɛ kɛ thok naath dee lun ɣöö nɛnɛ. Ɛnɔnɔ. La keys kä kɔn cir mi kɛn key. Kiɛ key ni kä kani. Key ni kä kani. Where are my keys? So dee di naŋ nɔ key ni kä kani. Where are my keys? Mi dɔ̱diɛn ɛmɛ, what is for dinner? What is for dinner? Mi luɔt kɛ jɛn ɛ gua̱a̱th mɛni. Ŋu mi ba cam ɛ la kuän thiaŋ kiɛ kuän thiaŋ lɛ, ŋu mi ba cam ɛ la kuän thiaŋ. Dɔ̱ŋ dee raan lar ɛnɔnɔ, ŋu mi ba cam ɛ la kuän thiaŋ. Ɛnɔnɔ, kiɛ kuän ŋu ba thaal lɔ kɛ thiaŋ. Kuän ŋu ba thaal kɛ thiaŋ ɔ. Ɛnɔnɔ, nɛmɛ lɛ̱tdɛ lo̱ŋ kä nɛy ti ŋuan, dɔ̱ŋ mi ji̱ ram mi mɔ, go̱r dɔ̱ŋ dee thiec kɛ kuändan ba cam, dɔ̱ŋ dee jiök ni what is for dinner, mi lun ɣöö di, ŋu mi ba cam ɛ la kuän thiaŋ, kiɛ ɛ kuän ŋu ba thal kɛ thiaŋ ɔ, deri jek nɔnɔ, wanɛ piny gua̱a̱th ɛmɛ. Ti kɔn kɛn ɛmɛ, can you hand me the remote? Can you hand me the remote? Gua̱a̱th mi thiecɛ ni jiɛn ɣöö nɛnɛ. Kiɛ jiök ni jiɛn ɣöö nɛnɛ, mi thiec kɛ ji̱. Ci dee ka̱m remote. Ɛnɔnɔ, remote ɛ thok kɔaɛni, so thilɛ jɛ kä kɔn. Ji̱n ciɛ dee ka̱m remote. Can you, di ji̱n di lath gua̱a̱th ɛmɛ, mi ciɛ ji̱n. Ji̱n deri ɣä ka̱m remote. Kiɛ ci ɣä dee ka̱m remote. Kɛ ɣöö thiec canɛ jɛ pek kɛ ci. Ci ɣä dee ka̱m remote. Ɛnɔnɔ. Deri naŋ nɔ. Ci ɣä dee ka̱m remote. Can you hand me the remote? Ala remote TV kä. Ti kɔn mudɛ diɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Can you help me clean? Can you help me clean? Ciɛ dee luäk kɛ yiec duëël. Ciɛ dee luäk kɛ yiec. Ɛnɔnɔ. Mi ca wee clean, can you help me clean? Ɣöö dɔ̱ŋ mi yac kɛ duël kiɛ ɛn mi yac kɛ mɔ. Ɛnɔ, dee cɔl i̱ ɣöö di, dee cɔl i̱ clean. So deri raan jiök ɛn ɣöö di, can you help me clean? Ciɛ dee luäk kɛ yiec. Ciɛ dee luäk kɛ yiec. Ala mi dɔ̱ŋ yac kɛ duël kiɛ yac kɛ do̱r dee lar nɔnɔ. Dɔ̱ŋ jiök ni nyimuɔɔr, you know, jiök ni guruc mi tɔt deri jiök ni ɣöö di, can you help me clean? Can you help me clean? Ciɛ dee luäk kɛ yiec. Wanɛ mi dɔ̱diɛn. I need to do the laundry. I need to do the laundry. Mi lun ɣöö di, ɛn bä biey ni lak nɔnɔ. I need to do the laundry. Ɛn bä biey ni lak. Mi go̱ri wëë lak deri lar nɔnɔ. Ɛn, I need to do the laundry. Ɛn bä biey ni lak. Kiɛ ɛn go̱rä bä biey ni lak. Ɛn go̱rä ɣöö bä biey ni lak. Deri lar nɔ. I need to do the laundry. Laundry, ɛ gua̱dan la biey ni lak ka lak thi̱n. Need ɛ go̱ri kɛ duɔ̱ɔ̱r. I need to do the laundry. Mi lun ɣöö di, ɛn go̱rä bä biey ni lak. Deri lar nɔnɔ. Mɛ kɔn ŋu mi dɔ̱diɛn ɛmɛ, please take out the trash. Please take out the trash. Mi luɔt kɛ gua̱a̱th mi, please take out the trash. Laŋä ji̱, deri lar nɔ, laŋä ji̱. Wala kɔn ɛmɛ wëë kɛ wä mi läŋ raan, polite. Laŋä ji̱, naŋ ni jiäk raar. Naŋ ni jiäk raar. Ɛ la trash luni tin jiäk kɔn ca lath gua̱a̱th kɛl. Laŋä ji̱ naŋ ni jiäk raar. Laŋä ji̱ naŋ ni ti jiäk raar. Dee kɔ lar can ti min lath tin gua̱a̱th ɛmɛ. Ti jiäk raar. Laŋä ji̱ naŋ ni ti jiäk raar. Please take out the trash. Laŋä ji̱ naŋ ni ti jiäk raar. La trash ɛ gua̱dan la ti jiäk la ka lath kɛ thi̱n deri lar inɔnɔ. Mɛrɛ diɛn gua̱a̱th ɛmɛ, I am going to bed. I am going to bed. Mi lun ɣöö di, ɛn wa tɔ̱ɔ̱c inɔnɔ. Kiɛ dee lar ɣöö di, ɛn wa wi̱i̱ koli kä deri lar ɛnɔnɔ kiɛ wa wi̱i̱ dhaŋädä. I am going to bed. Ɛn wa tɔ̱ɔ̱c, jɛn the correct. Ɛn wa tɔ̱ɔ̱c, ɛn wa wi̱i̱ kölikä. Deri lar nɔmɔ. Gua̱a̱th ɛmɛ nyɔk ti kɔn kɛ, what time should we wake? What time should we wake? Ɛnɔn mi ca what time should we wake gua̱a̱th ɛmɛ lotdɛ jɛn ɛnɛ. Okay? What time should we wake up? Lotdɛ ni ɣöö di, mi ji̱n naŋ jɛ, di lar ɣöö di gua̱a̱th ɛmɛ. Ɛ thaa di bi kɔn rɔ jiɛc kɛ jɛ mɔ? What time should we wake up? Ɛ thaa di bi kɔn rɔ jiɛc kɛ jɛ mɔ? Nɛmɛ o kɔn naŋ kä di. Ɛ thaa di bi kɔn rɔ jiɛc kɛ jɛ mɔ? What time should we wake up? Ɛ thaa di bi kɔn rɔ jiɛc kɛ jɛ mɔ? Kɛ question mark kiɛ biɛl thiecä, deri nɔmɔ, deri thiec inɔnɔ. Can you turn down the volume? Can you turn down the volume? Ci jɔwdɛ dee yuɔth piny? Ci jɔwdɛ dee yuɔth piny? Ci jɔwdɛ dee yuɔth piny? No. Can you turn down the volume? Ci jɔwdɛ dee yuɔth piny? Aywa, dee lar inɔnɔ. Can you turn down the volume? Ci jɔwdɛ dee yuɔth piny? Mɛ rɛwdiɛn ɛmɛ, I'm locking the front door. I am locking the front door. Mi lotdɛ ni ɣöö di, ɛn ga̱a̱kä bap ɛn te nhiam. Ɛn ga̱a̱kä bap ɛn te nhiam. I am locking the front door. Front door ɛ bap ɛn te nhiam. Ɛnɔnɔ. Mi ca wä back door dee la bap mi ti jɔk. Duundɛ nɛmɛ ɣöö di, I'm locking the front door. Lotdɛ ni ɣöö di, ɛn ga̱a̱kä bap ɛn te nhiam. Deri lar inɔnɔ, ɛnɔ kɛ thok English kɛnɛ thok naath. Gua̱a̱th ɛmɛ mi ku kɔn nyɔk mi naŋ kɔn ɛ kɛ duɔ̱ɔ̱pdan dee kɔr ŋi̱i̱c kɛ jɛ. Go̱r jɛ nɔ bia jɛ kɛp gua̱a̱th ɛmɛ. Mɛ nhiam, mi ca wee nɛnɛ, kiɛ gua̱a̱th ɛmɛ, canɛ jɛ min go̱r kɛ ɣöö bi raan bɛ tekɛ ŋäc mi ji̱ di̱t, go̱r jɛ banɛ wee kɛɛl. Mi ca wee, where are my keys? Lot ni ɣöö di, ki̱i̱nɛ kä ka̱a̱ni, nɔ, mɔni ɛ kɛl, bɛ biɛlɛ bɛ jɛ gɛr kɛ ɣöö bɛ kulɛ tekɛ cop luaac mi gɔaa, ɛnɔnɔ. Ki̱i̱nɛ kä ka̱a̱ni, where are my keys? Mi rɛwdiɛn ɛmɛ, what is for dinner? Mi ca ji̱ thiec inɔnɔ. Ɛŋu mi ba cam ala kuän thiaŋ? Kiɛ kuän ŋu ba thal kɛ thiaŋ ɔ? Can you hand me the remote? Ci ɣä dee ka̱m remote? Ci ɣä dee ka̱m remote? Can you help me clean? Ci ɣä dee luäk kɛ yiec? I need to do the laundry. Ɛn go̱rɛ ɣöö bä biey ni lak, you know. Please take out the trash. La̱ŋä ji̱ naŋni ti jiäk raar. Naŋni ti jiäk raar. I am going to bed. Ɛn wa tɔ̱ɔ̱c kiɛ deri lar ni ɣöö di, ɛn wa wi̱i̱ kölikä. I'm going to bed, deri lar inɔnɔ. Gua̱a̱th ɛmɛ piny kä ti kɔ̱kiɛn. Mi a ji̱ jiök ɣöö nɛnɛ, what time should we wake up? What time should we wake up? Thiec kɛn ji̱ ɛn ɣöö di, ɛ thaa di bi kɔn rɔ jiɛc kɛ jɛ mɔ? Ɛ thaa di bi kɔn rɔ jiɛc kɛ jɛ mɔ? Can you turn down the volume? Can you turn down the volume? Ci jɔwdɛ dee yuɔth piny? Ci jɔwdɛ dee yuɔth piny? Can you turn down the volume? Jiɔn ji̱n ci jɔwdɛ dee yuɔth piny, mi ci jɔw duɔ̱ɔ̱r kä cɛ di̱t. Ɛnɔnɔ. I am locking the front door. I am locking the front door. Mi lotdɛ ni ɣöö di, ɛn ga̱a̱kä bap ɛn te nhiam. Ɛn ga̱a̱kä bap ɛn te nhiam. I am locking the front door. Mi ji̱ ram mi ji̱ di̱t gua̱a̱th ɛmɛ, ku channel ku jɛ follow, ku subscribe, ku notification bell ku jɛ tuany. Ku mi cɛ tek ŋi̱i̱c mi cɛ bɛ rɛc bɛ cua mal a cupi kä ji̱ kɛ pɛ̈th, ɛn bia te mal.